Jod, Abah ada. Abah. Abah. Ada. Jod, mana Abah? Katanya ada. Emang lu nanya apa? Abah. Abah emang ada. Ah, lu Jod. Si Lutfi tuh, gua kagetin ah. Gua kagetin ah. Gua kagetin. Tuh, jatuh lagi. Cepat datang ngapain? Baru gue kentutin lu, Pin. Belum sama temennya. Rasain lu, rasain. Rasain lu. Kentut lu bawa jengkol. Jengkol Belgia. Cuy lu, Lut. Gue yang mau ngerjain, malah lu ngerjain gua. Sengke lu. Cuy lu tuh. Sengke lu jadi orang lu. Kenapa, Pin? Kenapa begitu? Buset deh. Gua diketutin sama si Lutfi. Kayak orang beranak. Parah banget, bubat, ketutnya bu banget itu bocah. Nah, gua numpang rebahan dah. Aduh. Aduh. Lu tidur lagi apa sih, Pin, begitu? Aduh. Perut gua enak banget ini. Aduh. Perut gua. Banyak banget laganya lu tidur doang juga. Aduh. Jangan tuh, Pin. Tegak gua. Aduh. Sorry ya. Gua ketelepasan nih, gua jadi lega. Sorry ya. Aduh. Salah lu, Pin. Pucuk dah, gua beli motor baru, suaranya kagak ada. Aduh, apaan sih ini yang dalamnya nih? Ram. Ram. Woi, Ram. Wah, buset ya bocah. Kebiasaan ini bocah. Oh, depan lu budek banget. Ngapa sih lu gangguin gua lu? Mari mulu lu tiap hari. Lu lagi ngapain lu? Lu lagi ngapain? Apa? Lu lagi ngapain? Motor gua lagi. Ngapa? Baru beli nggak ada suaranya nih. Kok nggak ada suaranya? Nih coba lu dengerin. Knalpotnya sini. Lah bener motor gua nggak ada suaranya nih. Coba sini. Ini kayaknya. Salah nih kayaknya nih motornya rusak nih. Udah deketin sini nih. Nih ini aja nih. Lihat nih. Mana? Sini. Nih sini nih kayaknya nih. Gua periksa depannya ya. Coba lu periksa ini nih, Ada Ram, suaranya Ram. Ram, suaranya ada. Suaranya ada. Ada kagak Ram suaranya? Ya, dia tepar. Baru juga gua kasih anginnya. Belum temennya. Gua kabur. Jalan banget. Jadi mules, perut gue jadi enek. Lagi si Tiar, dia kemarin sepeda mulu yang diurusin. Aduh. Hei, Yang. Apa lagi? Sepeda gua rusak mulu dari kemarin ini, rantinya putus mulu. Emang dari kemarin udah pada rusak itu. Kemarin padahal gua udah ganti kopling. Sini gue betulin lagi. Betulin lagi lah. Lu minum nggak? Ini gue bayar. Nggak, lu aja dah. Gua aja. Ya, ya. Coba ya. Lantai belakangnya lah. Buset, Tiar. Sorry, Yar. Itu gara-gara si Apin. Gue jadi ketikutan kentut. Sorry, Yar. Lah gua apa lu jalan begitu? Lah lu ngapa? Lu ngapa? Cebok ketemu gue emosi mulu bawaannya. Lu banyak ngomong amat sih lu. Kamu buset. Ngapa itu? Ah, udah amat ah, bukan makanan dulu. Buset, apa itu? Oh, ini ayam nih kayaknya nih. Woi, ngapa lu? Ah, udah amat ah. Bukan makanan ini. Siapa yang rebahan itu? Buset, si Ram ini. Ngapa, Ram? Bojot begitu. Si Rama begini kayak orang ayan. Ini kayak orang ayan juga. Kenapa ya? Belum makan kali ini, gue tahu. Ah, gue makan ah, atau gue pergi ya lagi. Step, amat. Parah banget bohong. Buset, kentut kayak bangke kijing. Gila. Untung gua masih bisa bangun gua. Capek banget lagi. Gua nggak salah dulu kalau udah. Puasa dulu ya. Ngapa lu ya, batuk-batuk ya? Mabuk gua. Mabuk ngapa? Boal, gua dikentutin sama boal. Shit, kentutnya udah kayak bau kijing. Kijingnya kemarin ya? Iya, udah kayak bangke kentutnya gila. Buset dah bohong. Ada koran dikentutin. Lah itu sepeda ngapa bisa lu pangkup gitu? Biar gak hilang, Lut. Dah, ada-ada aja lu, Yar. Ini dia nih orang parah banget doang lu. Kentut lu bau kijing. Belum pasang ya. Pas gua sampai mules gua 2 hari, pingsan 2 hari gua di situ, buset deh. Ini gua belum mules. Parah banget lu. Geseran kan? Oh, nyenggol sepeda kesayangan gua. Parah lu. Ya. Di motor baru gua beli, ada suaranya ya. Ram. Woi, lu ngapa joget-joget? Ini motor ada suaranya. Rama. Masya Allah, gua panggilin azan baru nih orang denger. Ram. Beneran, Ang, kagak ada suaranya motor gua. Hei, ini. Lalu tahu lu. Bener itu maksud lu, bener tuh. Set, bener banget. Si Lutfi yang ngomong. Si Lutfi yang ngomong ini nih. Iya, tahu tempat bengkel. Lutfi, yang ngomong Lutfi. Gua manggil. Amat ya. Depan ini warung. Buset. Setahu gua di situ nggak ada bengkel. Apa jadi bengkel? Bener apa kata lu nih? Ini. Lu aja dah, lu aja yang ngajak ngomong. Lu ngapa joget-joget begitu, Ram? Motor gua bau kentut. Buset. Aduh. Beres amat lagi pada ngumpul ini. Ini dia nih. Ini sialan nih. Ini Bang Erok nih. Iya, ini dia. Ini. Buset lu. Parah amat. Kentut sembarangan lu. Kagak boleh. Gara-gara lu nih motor gua rusak nih. Malah makin rusak nih motor gua nih. Aduh. Bau banget knalpotnya. Kau sih lu. Lu Bang Erok nih. Makan udah. Mandi udah. Rambut ini ya bisa lihat di majalah gaya khas anime. Gua terlepasan. No dia biang kerok no. Sial dangkal no. Kerok no. Ngapa jadi gua? Yeah, lu apa baik gua? Lu ngapain? Gua lagi di belakang lu ngentutin gua. Kentut lu bebat jengkol Belgia lagi. Dih. Lah. Ini ada apa? Pada ngapain sih? Ramai bener. Kayak garisan. Pegangin perut aja ini. Belum makan apa? Sian amat, pada tahu pada sakit perut. Ah, payah. Wah, lu nggak pernah makan banyak sih kayak gua. Coba lu makan banyak kayak gua. Senang perasaan. Ayam banget. Lu ngapa? Aduh. Aduh, keluarkan tuh gol. Ya, keluar apa? Aduh, ceperit bening gue ini. Ini. Najis tuh bocah, berak di celana. Bocah. Aduh, gua bengkel dah. Geli gua. Gua lu tau bengkel gak gua? Kagak tahu gua bengkel mah. Tahu? Kagak tahu. Ya anterin gua yuk kalau tahu. Tahu gua. Gua motornya. Pulang gua.